Tere, kallid põllumajandussõbrad! Mina olen Martin Musta, John Deere'i saagikoristusmasinate ja taimekaitsepritside tootejuht. Minuga täna on siin Bayerist Karel Kaldoja. Tervist! Ja täna me räägime siis John Deere'i taimekaitsepritsi pihustitest ja Bayeri tootjavalikust, mida nende pihustitega pihustada saab ja kus, mida ja millal pritsida nende pihustitega. Aga siis asume asja juurde. Siin on näha siis erinevad pihustid. Siia allapoole keeratud on siis sellised 3D pihustid, ehk siis see on ka John Deere'i pihustite lipulaev. Neid pihusteid on erinevate organisatsioonide koostöös siis välja mõeldud ligikaudu 10 aastat. Et kui me siin võtame näiteks X9 kombaini, siis kombaini toote valmimiseni võttis aeg umbes 12 aastat, siis selle pihusti valmimine võttis umbkaudu aega 10 aastat. Ja see tehnoloogia on selles suhtes on ikkagi silmipimestav, kuna selle siis pihusti tehnoloogia poolest on tagatud see, et selle pritsimisel siis on vähendatud triivimisvõimet 50–75% võrreldes teiste lehvikpihustitega. Sellel pihustil on, mis on siis lihtsustatud võrreldes teiste tavaliste pihustitega, on ka see, et ma siin klõpsutan seda, et seda pihustit on väga kerge võimalik sulgeda ja avada. Ehk siis see on ka välja mõõdetud, et see nõuab 73% vähem energiat inimeselt, et seda pihustit sinna külge või lahti teha. Siis võrreldes näiteks, kui ma võtan siit ühe teise pihusti, millel seda ei ole, siis seda peaks lihtsalt keerama. Aga siin on selline snap-lock kinnitus, mis siis lihtsustab seda kõike. Ja samas on siis välja arvestatud pihusti nurk, mis tekitab sellise lehviku nurga all ja sellega on siis tagatud ühtlane katvus ja õige pihustusnurk. Nagu te siin stendis ka näete, siis on tähtis nende 3D pihustite puhul see, et üks pihusti siis pikipoomi on ühele poole suunatud, järgmine on teisele poole, ehk siis nad peavad olema vaheldumisi suunaga. Mida siis meie soovitame pritsida selle pihustiga? Kuna tegemist on väga hea katvusega pihustiga, siis meie soovitame antud pihustiga kasutada siis erinevaid herbitsiide, mis on just näiteks mullatoimeliselt. Bayeri portfellist on nendeks toodeteks mullatoimelised herbitsiidid, milleks on Phoenix, Komplett, kuid kevadises kasutamises rääkides põgusalt mainiksin lihtsalt Phoenixit. Et miks seda pihustit siis kasutada selle tootega? Seda just sellepärast, et 3D-efektiga me saavutame väga hea katvuse mullale. Tähendab seda, et me katame pindmise kihi ilusti ära herbitsiidiga. Antud tootes tekib sinna pinnale kilejas kiht, mis tähendab seda, et kõik tärkavad umbrohud saavad ka selle mullatoimelise kontakti ning saavad hävitatud. Efektiivsuse poole pealt on just väga tähtis mullatoimeliste herbitsiidide pritsimisel katvus, märgumine. Kui me teeme selle piisa liiga peenikeseks, liiga väikeseks, siis on väga suur oht, et ta triivib sealt lihtsalt minema. Antud juhul 3D pihustiga tekitame sellise mõnusa suure piisa, mis katab väga hästi ära mulla pindmise kihi, toimeaine ja toode on seal ilusti pindmisel kihil olemas ning efektiivsus herbitsiidil on kõige parem. Meie pihustite stendis on siin järgmine pihusti siis Low Drift Air, ehk siis mis on Eestis kindlasti üks kõige tuntum pihusti ja kõige kasutatum, ehk siis tavaliselt kutsutakse seda siis pikk punane. Tegelikult John Deere'i valikust ei olegi nii pikk nagu näiteks, kui me võtame siia kõrvale T-Yeti pihusti, siis see on ikkagi palju pikem ja massiivsem. Mis selle pihusti võtmesõnaks ongi, siis John Deere'i puhul on see, et on tehtud kompaktsemaks ja efektiivsemaks, et siin ümberringi on siis õhuvõtuavad, kus ta võtab õhu sisse, siis on madalsurve anum, kus siis lahus seguneb õhuga ja kui te seda lähemalt vaatate, siis on siin see pihuse nurk on väikse nurga all, ehk siis ettepoole liikumisel on ta tahapoole suunatud ja ta tekitab ühtlase katvuse siis sõidu ajal. Et ta on selline hea, kompaktne ja küllaltki universaalne pihusti, et just sellepärast on ka ta ilmselt kõige kasutatum pihusti põllumajandussektoris.
Bayeri portfellist antud pihustit soovitame kasutada esimeseks pritseringiks ehk T1 pritsimiseks. Kui pritsitakse erinevaid herbitsiide, haigustõrjet, fungitsiidi, lisatakse juurde sinna kasvuregulaatorit või ka leheväetist. T1 pritsimine on selle poole pealt just kõige tähtsam, et selles faasis on ka umbrohud veel väikesed, erinevad haigused võivad ka põllu peal juba olemas olla, et siis antud pihustiga on väga mõistlik pritsida just põldu, taimikut, kus taimed on väikesed, et me saaksime pihta ka mulla pinnal olevatele uutele umbrohtudele, värsketele umbrohtudele ning samamoodi ka taimedele, millel võivad haigustekitajad juba peal olla. Tähendab seda, et me tekitame piisavalt pisikese või suure piisa, mis kinnitub ilusti taimele, saavutab väga hea kontakti, väga hea katvuse ja sellega ka kõige parem efektiivsuse. Kui T1 pritsimises teostate fungitsiidi valikut, siis T1 pritsimisse sobib kõige paremini antud pihustiga pritsida just Bayeri portfellis olevat toodet, milleks on Input või Input Triple, sest varases staadiumis on antud toode just kõige efektiivsem varastele taimehaigustele. Järgmiseks valikuks on meil siis Guardian Air Twin ehk siis kattpihustid. Selle pihusti eeliseks on see või erinevuseks on see, et tal on siis tekib 2 lehvikut ühest pihustist ehk siis mis üks on suunatud 30 kraadi tahapoole, teine 30 kraadi ettepoole. Ehk siis ta tekitab väga-väga hea katvuse taime pinnal. Ja kui me seda pihustit siit lähemalt vaatame, siis on tal samamoodi õhuvõtuavad, kus siis õhk seguneb lahuse kambris ja siis üks pihus tuleb ühele poole, teine teisele poole. Et ka selline väga hea efektiivne pihusti, mida kindlasti võiksite kasutada. Antud pihusti sobib väga hästi just viimasteks pritsimistöödeks põllul. Seda just sellepärast, et antud pihustiga on väga hea katvus. Tähendab seda, et me suudame ära katta väga hästi tiheda taimiku just lõppfaasides, kui taimed on meil suured, kõrged, tihedad ning meil on vaja saavutada just katvus nii ülemistele taimelehtedele ning samamoodi, et need piisad tungiksid ka taime sisse ehk kataksid taime võimalikult suures osas. Antud juhul sobib ka siis T2 pritsimiseks näiteks teraviljadel või ka rapsidel ja seda just sellepärast, et siis me suudame ära katta erineva tootega võimalikult suure osa taimest ja sellega saavutame kõige parema efektiivsuse. T2 pritsimiseks Bayeri portfellist kõige paremini sobiksid siia tooted, mis on X-Pro generatsioonist. Seda just sellepärast, et neil on väga hea haigustõrjeefekt, väga efektiivsed, samamoodi neil on kõige parem katvus, sest tänu X-Pro generatsiooni toodetele saavutame me just ka antud pihusti tüübiga väga hea märgumise. Tähendab seda, et see toimeaine valgub ilusti lehe pinnale laiali ja sellega saavutame kõige parema efekti. T2 pritsimisel Bayeri portfellis X-Pro generatsiooni toodetest soovitame näiteks Ascra X-Pro ja seda just sellepärast, et antud tootel on kõige suurem efektiivsus, kõige laiem spekter erinevatele haigustele, milleks on näiteks hiline jahukaste, helelaiksus, pruunlaiksus ja väga tugev fusarioositõrje. Nagu te ilmselt ka tähele panite, siis mul on siin pihustite stendi peal üks selline mõõtesilinder. See on nimetus on siis Spot On ehk siis sellega on väga lihtne mõõta siis pihustite tööd, et kui palju mingi pihusti siis vedelikku läbi laseb ja ta näitab siin ära siis liitrit minutis. Saate kontrollida enda taimekaitsepritsil kõik pihustid väga kiiresti üle, võtab mõned sekundid aega, kui saate tulemuse teada. Ja kui see tulemus peaks erinema rohkem kui 10%, siis kindlasti vahetada pihusti välja, kuna sellega suurenevad teil kõik taimekaitsekulud ja taimedel on samamoodi see kahjulik. Lisaks saate seda mõõtesilindrit soetada meie Vihuri Agri e-poest vihuriagri.shop või siis meie Vihuri Agri esindustest, et kõigil on võimalus endale soetada. Samas võite kutsuda meie hooldetehniku enda taimekaitsepritsi pihusteid siis üle kontrollima, tuleb selle sama mõõteriistaga ja töö on kiire ja korralik ja saate teada, et mis seisus teie taimekaitsepritsi pihustid on. Ja samas meie Vihuri Agri hooldetehnik teeb ka taimekaitsepritsidel ülevaatusi, kellel seda olemas ei ole, et siis võtke kindlasti ühendust. Kui rääkida töökorras olevatest pihustitest, et kuidas see pihusti õigesti seda toodet siis sinna põllu peale ka pritsiks, siis on väga suur tähtsus just selles, et see kogus oleks ühtlane igas pihustis. Seda just sellepärast, et me ei tekitaks taimele fütotoksi ohte, samamoodi, et õige toimeaine kogus
õiges kohas oleks ka taimel olemas. Kui meil tekivad erinevad varieeruvused sisse, siis esiteks me raiskame taimekaitsevahendit, me ei saavuta seda parimat efektiivsust, kuid samas on ka oht, et toimeaine kogus võib olla liiga suur, millega me tekitame lihtsalt põllul kõrvetusi. Et kõige odavam, kõige kindlam lahendus on ikkagi valida töökorras uus õige pihusti, et kulutatud raha läheks asja ette. Üks asi veel, kuhu ma soovitaksin teil pilgu peale visata, on selline John Deere'i pihustite kataloog paberkandjal. Samas seda on võimalus ka meie kodulehel üles leida PDF formaadis. Siin on kirjas kõik info John Deere'i pihustite kohta eesti keeles, et mida, kus kasutada, mis kultuuri korral, mis on need pritsimisnormid, et siin on väga palju vajalikku informatsiooni sees. Saate siit sellised vastused kätte. Juhul, kui kõiki vastuseid siit ei leia, võtke ühendust minuga ja leiame kõik vajalikud vastused teile. Samuti on käimas meil aprillikuus kampaania. Kõik John Deere'i ja T-Jeti pihustid on -20%. Tulge külastage meie Vihuri Agri esindusi või leidke sobilikud pihustid meie Vihuri Agri e-poest ja minge siis taimekaitsehooajale vastu sirge seljaga. Kuna kevad on käes, siis on õige aeg teha ka õigeid valikuid toodete osas, mida põllule siis valida, nii T1, T2 pritsimiseks. Kui teil on küsimusi erinevate toodete valikuga Bayeri portfellist, võtke julgelt ühendust meie esindajatega ning leiame teile sobiva lahenduse. Aitäh, Karel, et sa olid nõus tulema meie Vihuri videopäevikusse ning aitäh ka kõikidele vaatajatele ning kohtume juba uutes videopäevikutes. Ilusat algavat hooaega kõigile!